꿈에서 깨어나서 휴대폰을 먼저 보게 돼. 참 많이 변했다는가. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Friend chongno hai lamsugo ani blogger jotono phungkaham. Tini tamle hitba angni khitungno kaimani chakmura khaklurok bosok sahari tongkha. Go orbo charkisa senambai rikha tikisa baki tongkho. Ga baki no subungna bagai oro wasuni khunti nango. Ga wasuni khunti kita telangna bagai phayo. Ga oboni pore kha ang kaisa gudok senamna hini tonggo. Ga gudok senamnani oro muya kaisa sukde malangno naigena. Tamle hinba letu sai phayo na hari. Gabang ma tongmani lama phaite jate paithangka. Ngai phaite friends o naileyana wasurbo jaga tukura rongman. Kamu letu no somoy ba muti khena masa wa aku bisa nan time mayang tongkha. Wase ke sa sina tabu. Iko sigang muya khaina Tripuru nugi thangmani hinga angbono mokol nangai tongkha hinga anibo chani khunti nangba hinga tini telangana hnai phaika paiko. Khuti belai kahamung nai papa feeling masa Kabukhe muya de man lagi negara muya haketui tau to muya haketui canan somoy Jadi nagerana kotor ma benan mo mo bo sikon chante ko tomato tongkho sikon khuta suk sikon khaya hote kotor nangnai Temang lu gamu ya bakeri bo. Ayo lu thana nangalong. O jaga chicken ko muya. Aru ni benglak. Bisa chicken
yang ngon nai nih mani muya chicken ko ngai obo bai to nglag mui ngai yang ngon tesa phapika jang sigang blogo o jaga ni no muya hai mani ngo jaga te phapika te mama no nai gana so singgo tongna ha ekra ge nai me ata angbo o dasa jeti phege tingsi Kono setini godong maca sini ini muya kaisa khaina se kolom ti gam yang ti lai thanga nge tam le ni wan chu kang ti ni hakatei nai jong na boje hakatei ni da butu bulia do da sa tui pheja ting su wasun ni nggo klang na ni ta khuti ngai tam ba aka sa mui to bongai dikha di bone mui bo songna nang ba nga ba godo khaya na hne muya ba khaya na hne nai tuk su ka hakatei malia friend chong ko to mas man chuo ngang tabu recipe change khlai sinai ka apa ya iko obo bai sakhaise songsinai sikamuk segang no kholoi toni khaba sakhaise mosang sinai obo ma lengi thaka lenge ma go lengi thaka ma saburak jam tabuk obono kaisa telangana khomuya buya ko tongba ngai te baki kha olo phai na phainai telang phainai sa obono chalo bare Tabukai muya rok pugana muya tini gudok sana hiwan chung mana gudok sana friend chong tam da sana himba Chakhwi sika mugwai Chakhwi salam sinai muya help gana tabu friend chong ani Chakhwi yo dan tabor ini kisa dari sobai bo kisa renai ikuan dan taruh so koto-koto ngomong ya koto masalo ranai iko sasekan nang tangan ya iko sobai bo sadrop thai ka
Friends chong Chakhwi songnani bagui mui aba helep sibika hingkai te mi khitong tongmabo helep langbainai ar pore khang tukunai mosla rok ang ready khi sibika Chakhwi songnan tamo dina nang Friends chong tabukho sitrarong khibi yakone ang tuku sinai tuku yakone mui songpai sinai norok joy kare nai tong nani video Friends chong tuku bai musubai phaikya paiye hingkai tabukhan chakhino songsinai norok nai tongdi ang tini Chakhwi songoi ja sanai Friends chong ang tuke sini sekang no muyano bora sika delta sobai dawe akone kaham ko suinaka hingga moso kathang no bo pheko ko sika hingga hasing te Mui Belai oro khaito mairung guri bermano bo sui kaham ko nakha hingga te ungko no bo chini sikamung no bo ekdom rawi poriskar khe sika obokhai suda baicana ang tini Chakhwi som to nangono obokhai som Tini ang Chakhwi korai besi songnai korayo mui helep jongno lui digan apta sekang abo khai tui jane ujun khai no na de karon ang khai tang humba wasuni mui abla hakati phano tui kobang khai nai ngai phena ro khimna nangbla sombo jane ujun khai no rilai chalayo ang ujun khai no rinai nakha kai tesa sanai rinai suda bota bono rinai chini samani sudata karai boksari sini tabukai thapawa ang hor sakang no musung sika tabu hor rinai Friends chong mui sakani je phena kacak bisi obonang khibiri nai don hari phena angkor tomai kha Komse kom ang 10-15 menit songka mui ano ngai tabu moso phekok jak kacak bai kekrang nai gara di moso ngai te mo hasing rajang no lui rigara na muyo berma buri nai kholo buri gana teke tabu khai sikamuk rajak no muyo lui dikulai go denta no bo ri nai muna nanga numbla
দেনটা বাই সেকামুক ন সংসিগোন আকি জাতিয়া 1-2 মিনিট ছোক আর পরে খাই ন কব ন সবাই ন লড়ি নেইতা তাবুখাই ইকো সবাই ন রেডিছিনাই সবাইনি লগে লগে জামি বেলাই নব রেডি নাই আর তাবুক জামি বেলাইনি মতম বাহাই ফাইনানি সময় ন নাসিংনাই জামি মতম খাই যদি বাহাই ফাইকে অবনো পরে হিঙ্গা গাইতে কিসা সঙ্গে আং মুই আওয়ান দে নাইতা জামি বেলাই বমুনা নাংলা সবাই তো তাড়াতাড়ি মুনথানাই tabukai jamine belai ni kisah bahai haika hai pano kisah songnai ani সবাই ko rong budang haika সবাই rimani friend jong lor to soi man na Chakhwi Chini Tripurani popular dish jago belai chai hamjak bayo Chakhwi no hingkai ang Chakhwi to onek rokom bai no chai mano mangsoro ko chai mano wak bahan dok bai ngata ang to tini dal gorinani ne wan so tanghe dal biya jano songana hnai teisa next time Chakhwi khalaikai dal logrinai wak bahan dok du songnai norok bai teisa share khaipinai Chakhwi iko nai lagi সবাই রং জুদাং থাকে iko Tegli ya ta om ti songkai ba. Kita সময় ন মানা সঙ্গ হাই দিকো Samus kaine marung guri no tei bai sapok sika obo lui rigana kho bise gadol hungai ang hamja gya obo riwi no koli nei gana kho Tabuknya sansong ani Chakhwi mungka tiklai sinai iko je mui awan di mabo ekdom ঠিক পারফেক্ট mungka iko kona hari ani je sobji rimarok jotono taza na hari kintu mun thamai kai iko obo mun thama do iko ani Chakhwi mungka nga sansong tabuk tiklai sinai iko Mui tiklai ma ba kisa sukulu brigena tarpore khang mai sanai mui a Chakhwi bai friendsong diboni jora sikamu bai muia Chakhwi songmani chai negarana jaman pore kheno rongno sanai busuk thoka thogya norok te samti ta hindi je boseng seng chawoi thongma bahai ke semanai nije thokjakai bui bo thokjago hune ang kha khayao bone bagene nongno thogo hune bang sajak tingo ikko tini muia Chakhwi mai jagna mu kutung te muia Chakhwi lokoi tamo chini hamjangmu sikamu bajanai mokhar dugi janda dung
Hả? Ăn xong gulung cái ba. 이거 서바이. 제가 밑에 서바이 이걸 담아 가모. 아서 짜래. 아보카이 장 belai. tung mana? Khi mà giảm belai màu tôm nào. Bác sẽ tôm màu tôm ya, Chakhwi đi khe. Một lúc cặp răng tròn. Khen tròn quá xuân niệm muya, hắc tới. Chakhwi besai mana, awandur besai mana khaya, nor sai này đi, nor khi nào cũng bui nor hết. কিন্তু সংপুরো যে ফেনা সাকাং ফাইমানাও ফেনানো খিমনা নাংনাই একদম পরিষ্কার খালাইয়ে গালে তেই খালিয়া তিনি চাকরি বতুলি লুম দখা ন চাকরি সামা কমো nga তিনি নে মুয়া বাইছে কামো চাকরি খামানে নর পাই শেয়ার খালাইকা আর মুয়া কামো চাকরি বাহাইংখা নরক কমেন্ট খাই দিয়ে লাইক খাই দিয়ে মানকে শেয়ার বো খালাই ডিফারেন্ট জং গায় অ জায়গা নতিনি নিনি ভিডিও vlog một thang để xin này để xem mà lại phí này cái video tôi hambai